Musica Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock Jingle Bell Swing and Jingle Bell Dream Snowing and blowing up bushels of fun Alcuna matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro CiccioGamer89 Siamo tornati su Minecraft Hardcore L'altra volta ci eravamo lasciati con la mega esplosione del creeper Che mi è esploso praticamente nel culo Ora vediamo un attimo perché innanzitutto devo buttare qualcosa Butto l'ascia che non mi serve, butto questo che non mi serve, non mi sirvi Qui c'ho due spade ma questa la butto, chi se ne frega Questa me la tengo Il piccone me lo tengo E ok, io mi metterei sta spa Eh ma sono stronzo, sono stronzo Ok Allora Non sto benissimo Cioè nel senso che ho un po' di influenza Quindi abbiate pietà di me Allora Dove abbiamo le torce? Torce? Sì E io senza torce Divertenti Divertenti Oddio Che era sto Piuu Missi mini tango non si sa mai Andiamo qua Qui c'è dell'acqua che vorrei chiudere Ah Ok L'ho chiusa veramente bene Questo lo dovete ammettere Chiudiamo così Ok Ho fatto praticamente un muro Ok Oh mio Dio ma qui casca l'acqua a tutte le parti Vabbè Oddio raga Ma che casino sto facendo Oh Ma che cos'è Guarda che carino che casca l'acqua da sotto Da sopra Bellissimo Ok Qua Non so se c'è qualcosa Ma io vado sotto Vediamo Ah quella è la Ho capito che cos'è Questo è ferro E io provo a scendere Oh diamante Il diamante Oh che vero L'altra volta mi avete fatto notare Che non ho più i due diamanti che avevo trovato E Non vi so dire perché non ho più i due diamanti che avevo trovato Ora Sicuramente ne avrò trovato uno con il buccio del culo che c'ho Eh appunto Eccolo qua Uno solo Intanto sento Oh del fuoco Ho rischiato la morte Ah no ecco Ok due Ah Ok Maledettissimi Perché non c'ho più i diamanti Vabbè Mo ce n'ho due Confermate Sì confermiamo Non mi dite perché non ho più i diamanti Non me lo dite più Ok E qui E se è chiusa Lì c'è un creeper Non esplodere creeper Che sennò Ok Vorrei provare ad andare sopra Anzi no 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 Torniamo indietro E andiamo qua Ora Facciamo i fighi Ok Veramente troppo forte Questo Non credo di avercelo messo io Quindi Vediamo un po' Ah si forse ce l'ho messo io Si E niente Finisce qua Possibile Eh no C'è dell'altro Ah mo Mi date di perché hanno messo Un binario là L'utilità di un binario lì Ok qui non c'è niente Quindi io tornerei qua E me ne andrei giù Uh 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 Vediamoci Un pochettino di carbone Che poi tra l'altro Neanche qua siamo stati Mamma mia Eh veramente Non pensavo che erano così Così estese Infatti me l'avevate detto eh Altri diamanti Infatti mi avete detto Splora bene ste caverne Che è pieno di roba È pieno E ci avevate ragione Ok Andiamo a prendere immediatamente Gli altri diamanti Già che ci sto Mi prendo pure un po' di ferro Che Che se un giorno mai Riusciremo a ritornare in superficie Ci può essere sempre utile Quindi Diamante Uno solo Vabbè alla fine però Ci costruiamo Un piccone Un bel piccone Ah infatti Non avevo visto male C'è un bastardo Quindi attenzione Quindi con calma Creeper Io la tua specie La La odio Ah Ah ok Ero rimasto bloccato Allora Innanzitutto Togliamo ste cose Che sono fastidiosissime E blocchiamo L'acqua E blocchiamo L'acquetta Vi ricordo Che oggi C'è la doppia Uppata Di minecraft E ci sono Tanti di questi Stronzi Ok Ok Allora io butto questa E mi voglio prendere Un po' di questi Perché al limite Quando ritorneremo a casa Ci divertiamo a fare Un po' di Di meccanismi Magari Io non sono capace Però Magari li facciamo Quanto ce n'abbiamo Sessantadue Va bene E io andrei Di qui Ok E' bella Una bella roba Pieno di roba Si Prendiamo altro ferro Pompiamo Sta cazzarola La cazzarola Ok Andiamo qua Ah ok Ci siamo ricollegati qui Mio dio la lava Mio dio l'acqua Acqua e lava Lava e acqua Allora Dato che io non voglio morire Ah ah E ti sconfiggerò Lava Sappilo Vabbè quella La possiamo anche lasciare Andiamo ad affrontare Questo schede Un creeper Uuuuh E' cascato dal cielo Un creeper Ma per me Io qua ci crepo Per me Io prima o poi Qua ci crepo Cioè Non so se avete notato Quello che è successo Comunque è stupendo Sembra tipo Tipo un qualcosa Di bellissimo E di mortale Ma sta qua Non sapevo chiude Rompimento De coglioni Di rompimento De coglioni Allora Qui Che ci abbiamo Niente Qui che ci abbiamo Niente Qui è pieno di acqua Ecco ma Chiudo Ma chiudo Allora fammi un attimo Andiamo a esplorare Lì qua Qui è pieno È pieno Vediamo Io butto un secchio D'acqua Bello il secchio D'acqua Ok Onde evitare Spiacevolissimi Aio Vai via Vai via Vai via Ti disintero Marrano Muori Direi anche figlio Di puttana Ok È bello È bello Qua sotto Per carità È bellissimo Però È pieno di materiale Infatti Mi l'avevate detto Io non ci credevo Ma è pieno E per me Questa è tutta roba nuova Perché Sapete che Non ho mai giocato Sul pc E basta Siete tutti morti Tanto Lasciatemi in pace Porca miseria Allora Allora Io mi devo fare Assolutamente Delle torce Speriamo che non mi casca Un creeper in faccia Oh mio dio Guardate il mio mino Ha una freccia piantata Guardate La freccia in faccia Tipo Stupendo Aspettate Ok Ma no Ma guardate che bellino Allora Facciamoci un bel po' di torce Ah 64 torce Ah Come mi piace a me Prendiamo e buttiamo questa Uh Ci abbiamo anche la musichetta oggi Che cos'è Andiamo di qui No Non voglio andare di qui La musichetta poi tranquillissima Dentro una caverna piena di mob Ci sta eh Yuhuu Zumbi ovunque Torce Torce a gogo Però non ho ancora trovato nessuna cesta Ma tanti creeper Guardate come ha arrabbiato questo Ah Qui c'abbiamo dell'oro E tra l'altro è pure quasi inutile prenderlo eh Quasi inutile Però ce l'abbiamo Lo prendiamo Dai Oh qui mi dice che ci sono degli zombie Ma io non li vedo Vedo solo creeper Ah un altro dungeon E sicuramente è quello dei ragni Che mi avvelenano No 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 Io non ho latte Io non ho latte Io non ho latte No latte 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 No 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 Uh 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 Mio dio Mio dio Mio dio State lontani da me Zombie di merda Stai lontano da me Mio dio Ovunque mo Dopo Quando riusciremo ad uscire Mi farò una scorta Illimitata di latte Un qualcosa di orribile E tu zombie Come fai a vedermi Se non hai la capoccia Maledetto Ragno di merda Non è la prima volta Che riesco di creepare Per colpa di un ragno Allora intanto Eh qua è pieno Qua è pieno Intanto prendiamoci Un po' di ferro Che non ne troveremo mai più Così tanto Sento la lava ovunque Ok Ragno Dicono che porti guadagno Marta Mi rompi solo al cazzo Quindi con cautela Ragno che fai Che fai ragno Ragno perché ti buggi Oh mio dio Si bugga il ragno Oh mio dio Si è buggatissimo Ah vaffanculo Vaffanculo Aaaaaa Latte Latte Aaaaaa Ti devo fermare Ti devo fermare Tu pezzo di una merda Basta sponare Che luce fu Mori bastardo Non muore Ah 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 Ok è morto Ragazzi quanto sto rischiando Mamma mia Un tuono Un tuono Un tuono Ragazzi ma non mi avevate detto Che quando sentivamo un tuono È perché appariva E' perché appariva Aerobrine Ragazzi Ora lo voglio sapere nei commenti Io nel frattempo Non me ne frega un cacchio Io ho sentito Oddio Oddio Un altro tuono Ragazzi No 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 Ragazzi Io non sono io Vi giuro non sono io Lo sapete io non vi dico cazzate Quindi Nel frattempo io Mi trincero Nel frattempo mi trincero E non ne voglio proprio sapere Ragazzi fatemi sapere nei commenti Perché Eeeh Oh oh Sono abbastanza antimorito In questo momento Abbiamo sentito molti tuoni Eeeh L'appuntamento di oggi Può finire qui Mi sto cagando sotto Dalla paura Io salvo nel frattempo Salva E torna al menu principale Ragazzi Pollicione in su Commentatemi Commentate Fatemi sapere se Che so sti tuoni Sotto la caverna Perché Veramente ragazzi Io non so che cosa dirvi Eeeh Aspetto i vostri commenti Al prossimo appuntamento Con il vostro CiccioGamer89 Ciao Dai Vieni sul canal Di Ciccio Oppure Vieni al rea Tu andrai Te devi da iscrivere E me te me piace Se no Un puñoso Un banchone Te devi da iscrivere Adesso O nel cubetto Di entrerà Un palù Azzai Grande E se co Divi Di nuova Azzai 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 Grazie a tutti